Paj Ib ne, mời sawv daws tuaj nrog peb noj tsaj ne. Hnub no kuv tus yawg Mav Yas ab nim noj tsaj, kuv mời sawv daws tuaj noj tsaj ne. Kuv cov, kuv tus Mav Yas ab nim cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb noj tsaj ne. Tsaj los zoo heev li os. Peb yuav ciav noj tsaj ne, peb ua ib qho lug hab ib qho yau yog ciav noj tsaj ne. Nej xwb hab mus txug tej zig ua tsis tshua coob feem ntau, ua hau ib leeg ib qho xwb. Peb cov tseg no ces tseem tseg laj laj ces peb ua ib qho ciav noj tsaj sawv daws hab nej muaj kev lom zem ne. Yog tsis ua qhov ciav noj tsaj ces twb tsis muaj kev lom zem li os. Peb ua qhov ciav noj tsaj ces sawv daws hab lom zem ne. Kuv cov nyuag hu lawm, peb cov nyuag hu, peb hu tsis xeem ib zig li os no. Cov phooj ywg sawv daws plig no ces taab las, yog kuv hu tas yog yus cov nam puag los yus dab tsi li txhua xav puag ntawd. Mas yog ab nim ob nam txwv hab. Lawv tshaj nyuag ho, lawv tshaj nyuag ntawd ho saj na. Ntawd puas mus hu no, tas mus hu no, hu tsis txhob los hu los tsis tas mas koj tsis hu koj cov na. Tus no kuv tus nam txiv, kuv tas ntshe hu tus tsis mas tsis kuv me tsis tuaj li lauj, ces kuv ni mus tias puag ntsis peb ob niag zis thaib xwb. Cov tim no yog kuv tus pug laug hab cov nam txiv kem zog tom ntej os. Ob tug no yog kuv ob tug txheej txheeb ib nam ib txwv. Cov phooj ywg sawv daws, nej leej twg noj tsaj los ces mog txwv hab es ab nim tuaj nrug nej sawv daws noj tsaj ne. Mej cov phooj ywg sawv daws ces tuaj nrug yog mas ab noj tsaj hab. Cov phooj ywg sawv daws, kam puj kam yawg sawv daws, kam puj kam yawg tsis hab ib yam li sawv daws noj tsaj peb caug los yog mas ab nim ces kuv tsis tau pauj mej sawv daws phooj ywg li na. Nej xwb hab saib huab Facebook rau huab YouTube, ab pug pug mej sawv daws los ab nim tub tsis tau pauj los mej zoo sawv daws los mej sawv daws tuaj nrug ab noj tsaj hab nrug ab ua phooj ywg os. Poob txhiaj nqaa yog mas ab nim hab os, sawv daws poob txhiaj nqaa ab nim hab sawv daws tuaj noj tsaj ab nim ne. Kuv tus thauj tus qhov sis nws phooj ywg zoo, nws muaj phooj ywg txhua ib yam tsis tau khoom kua maiv ces kuv yog nws tus kuv ces kuv nim paaj kua maiv na, mej tsis xaav ua cas, mej tsis xaav tus xaav tus saj tus kuv tas ua cas kuv yog ib tug puj los kuv nim khaav kheej mus paaj nim kua maiv no tab sis nim tseem muaj cov txiv hab cov phooj ywg sawv daws nim tsis tau khoom kua maiv los tus peb ces tus tuaj hab kuv tus txiv hab ces yog ib tug yawm laug nyob rov tom nraud, ho tus tom ntej tus yawm laug ces yog kuv txiv nkaus, yog Mas Yeej txiv nkaus, mej sawv daws pauj has mej sawv daws pauj li ne. Peb tus tom no yog kuv tus kwv txheej ib nam ib txwv ne. Tus cab tom tej no yog suab phooj ywg na. Hnub no aj muaj tsis lo mej suab diam tuaj nrug peb noj tsaj los cov phooj ywg suab diam nyob saum huab saum cua, suab diam tsuas tuaj ib ob hnub saum no suab diam muaj qhov twg kib lom zem qhov twg los ces muaj txug mas yaaj ab nig hab ab nig tsuas tuaj nrug mej noj tsaj, suab diam tsuas tuaj hu nkauj ua kib lom zem. Tsuas qhov twg no los tsuas yog yus txug kuv tus yeg mas yaaj ab nig hab na.